musica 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 amore tutto bene a gama a gama a gama musica musica buongiorno amore buongiorno musica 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 buongiorno come hai dormito? musica hai dormito bene? musica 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 amore buongiorno dammi un bacio ma abbattano i denti per piacere prima che schifo ma che davanti dei sorci morti c'è davanti che stai a gama così delicatissimo musica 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 I miei cani! Siete di chi? Dei cani? Mo' i cani! I suoi! I suoi! I suoi! Tutti i cani! Ho sentito ruotare! Aaaaaaah! Buongiorno amore! Ho sognato che mi tradivi! Un sogno! Sto cazzo! Mi tradivi da uno! Tu chi ha la mia costa? E' così come il chicco! Che vuol dire? E' sto al culo piccolo! Moscio! Placcito! Amore era un sogno! Vado a giocare! Buongiorno a questo giorno che si sveglia oggi con me! Buongiorno al latte ed al caffè! Buongiorno a chi non c'è! E' un giorno nuovo! Buongiorno amore! Vieni! Ti ha preparato le sgoccele! Ahahahah! Ahahahah! Buongiorno fantasia! Buongiorno eh! E' che scherzo! E' scherzo! Buongiorno aciò! I' di da! And duei a t вашor. All'ombros ci sono due.. E' nick! Buongiorno al Nederwood! Grazie a tutti